بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 213-гӀа суннат ду иза, سنة التعوذ من عذاب القبر. Кош Ӏазапах АллахӀ Деле ша ларвар дехар ду и цунах лаьцна. И муаллифо хӀара дӀадолочу хенахь боху, и каш эхартан дуьххьара керташех керт ю и боху. Каш эхартан дуьххьара керташех керт ю иза. Оцу чохь я ниӀмат хир ду, я Ӏазап хир ду боху. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, даима оцу каш чохь хуьлуш долу Ӏазапех ша ларвар доьхуш вара и боху. Ӏайшас дийцина, Дела реза хила цунна, ша йолчу оцу Мединатехь Ӏаш хилла болу жуьгтийн баккхий зударех хилла болуш йолу цхьа ши зуда чу еанера боху. ТӀаккха цара шимма элира боху: «إن أهل القبور يعذبون في قبورهم», аьлла. Оцу жуьгтийн йоккхачу шинчу стага элира, оцу кош чохь бохкуш болу и охӀлу, ай, хӀора шен каш чохь болу нах, оцарна шайн кешнаш чохь Ӏазап дукха деш элира боху цара. ТӀаккха Ӏайшас боху, Дела реза хила цунна: «فكذبتهما». Ша харцйира и шиъ боху тӀаккха. Ай, бакъ дац аша бохург аьлла, цара дина долу къамел тӀе ца лаьцнера. «ولم أنعم أن أصدقهما», боху Ӏайшас, Дела реза хила цунна. И цара шимма дуьйцуш долу къамел бакъ дан ца дийзира шен боху шен дагана, ца лиира шен боху цара бохург, къобалдан томехь ца хийтира шен иза. «فخرجتا», боху, ткъа и ши йоккха стаг араяьлла дӀаяхара боху. Юха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу веара, тӀаккха ша цуьнга элира: «Я РасулаллахӀ, и йоккха ши стаг», аьлла, хьагӀ а йина, цара шимма дийцинарг дийцина цо Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха. Ткъа элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «صدقتا», аьлла цо. Бакъ лийна хьуна и шиъ аьлла. «إنهم يعذبون عذابا تسمعه البهائم كلها», элира боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Уьш оцу чохь, ай, каш чохь болуш болу нах, шайна Ӏазап хуьлуш бу хьуна уьш, массо а акхарошна хаза а хезаш ду хьуна и Ӏазап, элира боху. «فما رأيته», боху тӀаккха Ӏайшас цул тӀаьхьа, «بعد», цул тӀаьхьа, «في صلاة», ламазехь шена ма ца гора хьуна и Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «إلا تعوذ من عذاب القبر». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кош Ӏазапах ша Деле ларвар дехний бен. Ай, хӀора ламазехь и доӀа деш хилар и боху. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хила цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, алара боху: «اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر». Я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх кош Ӏазапах, «ومن عذاب النار», жоьжахатин Ӏазапах а, «ومن فتنة المحيا والممات», дахарний, валарний фитнах а, «ومن فتنة المسيح الدجال». ТӀаьхьара заман чохь и вогӀур волуш волу и Даджал, вайн массарна вуьйцуш хезна волу, оцу Даджал питнех а ларвар доьху ша хьоьга бохуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа деш хилла боху. СаӀд ибн Аби Ваккъас дийцина, Дела реза хила цунна, «كان يأمر», боху, «بهؤلاء الخمس». ХӀокху пхеа хӀуманций омра деш вара иза аьлла. «ويحدثهن», тӀаккха Пайхамарех, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцар боху иза. СаӀдса элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олар бохуш дуьйцуш хилла цо и пхи хӀума дагардеш. «اللهم إني أعوذ بك من البخل». Я АллахӀ, со хьоьца ларло бӀаьрмецкаллех, жадность юй оцунах, Дала лардойла вай цунах. «وأعوذ بك من الجبن». ТӀаккха со ларло хьоьца осалаллех, кӀилло хилар, осал хилар, трусость олу цунах оьрсаша. «وأعوذ بك أن أرد إلى أرذل العمر». Со ларло хьоьца иштта, со верза сийсаз хилла йолу оьмаре. И сийсаз хилла йолу оьмар бохург хӀун ду хьуна аьлча, хьайн дегӀ хьоьга долу ца далуш, хьо кӀеле висна, дегӀехь могушалла йоцуш, ницкъ, гӀора а доцуш, хьо цхьана кочахь а висна, и цхьаъ хьайга хьаьжча бен хьайн элементарно догӀу гӀуллакх дан а ца луш, хьо дегӀана кӀеле висна, хьайна бале а волуш, гондахьа болчарна хьайх гӀехьа ницкъ хуьлуш йолуш йолу ю и сийсазан оьмар. Оьмар возраст боху маьӀна ду, ай, сийсаз йолу оьмаре хьо вахар, кӀел висар хьо. Йо, кхин маьӀна даьккхина ду цунна Ӏеламнаха, сийсаз долу оьмар юккъе догӀур ду аьлла цара. Хьо воккха валахь, жима валахь, къона валахь, Дела реза воцучу кепара белхаш беш хьо вехаш ахь йоккхуш йолу зама юй, ай, Ӏесаллехь йоккхуш хьо и валахь, Изий сийсаза оьмар ю, хӀунда аьлча и ша берриге баланаш хьайна тӀегулбеш, болх беш хьо хуьлу дера, Дала лардойла вай цунах. «وأعوذ بك من فتنة الدنيا», олуш хилла цо. Со ларло хьоьца. Ай, я АллахӀ бохург ду-кх иза, со хьоьца ларло хьуна хӀокху дуьнен чохь долу питанах а. Ай, дуьненан хазалла, цуьнан бахам кара а беана, нийсачу новкъа тӀера галла а ваьлла, декъаза вер волчу кепара хьо галвалар. ХӀара дуьне бахьана, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀума юкъалаьцчи хир ду иза, муьлхха хӀума и далахь, и дуьне бахьана долуша, цуьнах хьайна фитна а хилла, Далла тӀе боьдучу новкъара хьо галваларх ларвар дехар ду-кх иза. «وأعوذ بك من عذاب القبر», олуш хилла-кх цо тӀаккха. Со хьоьца иштта ларло кош Ӏазапах а. И санна долу доӀанаш боху, суннатехь а шортта а даьхкина а ду. ТӀаккха вай тамехь ду хьуна и пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано олуш ма-хиллара вай и леладар. ТӀаккха «فلنكثر من الاستعاذة من عذابه», боху муаллифо дерзош, «عسى الله أن يرحمنا». АллахӀ Деле деха деза вай, дуккха а доьхуш, ламаз дерзочу хенахь, кхийолчу хенахь а бен дац оцу Деле субхьанаху ва таӀала кош Ӏазапах лардар деха деза, хӀунда аьлча эхартан керташех дуьххьара керт и йолуш, цхьадолу къинош суннатехь а, тӀаьхьа йолу заман чохь вай уьш хьагӀадийр ду, Дала мукъалахь. Цхьадолу къинош къаьсттина кош Ӏазап хир долуш кепара къинош ду, оцарах а, кхидолчарах а вай Дала лардойла. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла. Оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.